Hei, mina olen Judapoiss ja täna esitame väljakutse meie ChangeFesti ühele liikmele, Eugenile, kes proovib tulla Aire Tammika autokooli ja proovib siin läbi saada, kas tema suudab autoga sõita. Muidugi võtsime meie manuaalkäigukastis, me teadsime, et Eugen ei ole mitte kunagi sõitnud automaatkäigukastiga, mõtsime teeme, et manuaalkäigukasti on veel lahedam. Näeme, siin on ilusad väljad, Aire Tammika autokool, Aire juba meid ootab Eugenit, et ta saaks sõitma hakata, ootame, kuidas Eugsil välja tuleb ja loodame, et tuleb lõbus. Seis on kehva. Selg on märg. Pikad püksid ei heita ka üldse kaasa. Tere, Egon. Tere. Mina olen sinu sõiduõpetaja Aire Tammik. Sina oled Aire Tammik autokoolis. Tervitus kõikidele meie klientidele. Täna on sinu esimene sõitutund. Et sinu põnevus oleks suurem, siis me alustame täna kohe platsil sõiduga, kuigi esimene sõitutund võiks näppida natukene tulesid ja vilesid ja kõiki neid, aga kuna sa oled väga õhinas ja mitte väga kunagi, nervis. Auto ust oled lahti teinud. Ei ole. No siis on ei seda ole. Parem, on ju. Aga siis ma näitan, et sisse saad siit, on ju. Nii, ja istu üks kang. Ja, kang. Nii, pane nüüd uuesti sidul põhja, hästi vähe. On ka õpilasi, kes on tulnud tagant uksest tõepoolest sisse, et ärevus on nii suur. Kange ei tohi liigutada ilma, et sidur all oleks. Sidur peab alati all olema, kui sa tohid käiguga liigutada. Proovi, tõsta lihtsalt laksaki sidur. Ei, no mul on nii tugev auto, see ei suregi välja, pane. Sidur, sidur. Opa, no natuke läks sa said hakkama. Aga sa vajutsid pidurit vaata ja sidurit alla ei vajutanud. Ja siis vähem. Nüüd on auto suri välja, vaata, sa tegid siukse paugu, nüüd pane uuesti start. Auto üle katuse käib, siis pea ei tohi väga laes olla. Okay. Aga muidugi, et teised liiklejad saaks aru, et sina hakkad sõitma, võiksid panna vasaku suuna sisse. Okei, ole paremal pool. Aha, näed, mutikas. Ole mutikas, kardab siin, ta keerab ringi. Proovime pöörata siit vasakule. Vaata, kas sa saad teele pihta. Siit vasakule? Ja siis läheme nagu ringi. Pane suuna tuli alla. Jah, on vasak. Nii suund välja. Nüüd pane parem. Noh, et sa, ja küll, see ei ole ringristmik, see on ringikujuline ristmik, kuna puudub märk, eks ole. Et pöörde raadiust. Noh, sebi. Käed on puterdavad nii, kui siis on jaksavad, aga saab hakkama. Muru pealt naksti läbi, eks ju. Vabandust. Seda me ei näinud. Nii, proovi jääda seisma. Vaata, kuidas sinu mõnest seisma jäämine on. Sidur alla või? Jaa, vasak jalg sidur alla väga tubli. Ja keskelt pidur sisse, nii. Alati sa pead leidma veomomendi, ehk vasaku jala tõstad nii kõrgele, et tekib see koht, kus automootor hakkab vedama. Okay. Nii, proovime paremale siit sõita. Teeme mõne pöörde ka. Kus sul päris hästi jo? Kas sa oled muruniitiga sõitnud? Täitsa, esinne saa. Nii. Miks on sinu autokool just kõige parem Raplamaal? Minu autokool eristub sellega, et sa saad õppida 100% 24/7 teooriat kodus. Minu autokoolil on sõidu app, ehk siis sa saad kogu sõidu trajektoori, sinu head ja vead on kõik kirjas, avad kodus meili peale sõidu tundi ja näed, kus sa tegid valesti ja kus sa tegid hästi. Ja seda ei ole Raplas üheski autokoolis. Ehk siis kiidan teooria.ee keskkonda väga. Ja pehme piduriga pai, mäletad oli, jah? Ai, see ei küll pehme jäänud. Peaaegu, alla. Ja alla ka, issa, ma vastan selle kohe kõrre. Ja üles, noh, esimene kord alles. Teeme väikse trikki neile, võtta suund nüüd välja rahulikult. Sidur alla poole panna, muidu läheb juba kiiresti, või tahad kiiresti sõita? Ei taha. Vaatame, kuhu jõuame, puu otsa. Ja nüüd pane parem suund üles ja keerame rahulikult. No, mis juhtus? Ja see ongi alguses. Nii, ikka natuke veel. Ja vaata siia veidi veel. Laseta siia muru serva natuke veel. Ja nüüd teisele poole. Sõdur. Esimene käik. Ma olengi muru peal. Esimene käik. Ja vaata, ratas on muru peal. Näe, siit on ka näha, et muru peal. Noh, vaata, kui lihtne jõu. Väga hea jõu. Nii, ja pane parem suund. Ja jääme paremal siin tee ääres seisma. Pane parem suund. Ja nüüd peal uuesti siduri põhja panema. Nii, jälle lähed muru peale, pirake. Natuke minu poole.
Teeme... Tahad veel või? Ei taha, ei taha. Okay, kõik, taha. Kõik. Oleme jõudnud tagasi autokooli juurde, kus sõidab siis uus ilus sinine sapakas, sapapoiss. Ja... Aga miks me oleme siia tulnud? On ka küsida siis, et kuidas tegelikult Eugenil täna läks. Nii et, Aire, aitäh sulle, et sa olid nii vastutulelik ja sõidutasid meid ja õpetasid meile. Kuidas sa arvad, kuidas Eugen hakkama sai? Ma arvan, et ta sai väga hästi hakkama selle esimese korraga, et me saime auto liikuma, me saime tunnetada, mis asi on muru peale sõitmine, siis ta sai korra raksaka ära teha ehk välja surra, mis on ka nagu õppeprotsessi oluline osa. Mm-hmm. Ja ta saab isi. Ma arvan, et temast saaks asja, kui ta tuleks ainult siia autokooli, et tule, tule, Egon. Ja? Aga Raplas on nagu 11 autokooli, et vali ikka parim. Ma Nii arvan, et nagu mina kõrvalt... Vaatasin siis minu lemmik on Aire Tammik autokool, nii et tule ka sinagi helista ja kirjuta ja leiame sobima aja ja võtame Eugeni ka, teeme arvatavasti taga mingi nalja, et järgmise aasta alguseks peavad tal lood käes olema. Sobib, järgmise aasta alguseks, oota, las ma mõtlen ka, jõuab, jõuame. Jõuab, absoluutselt jõuab.